Acha, bachwi. Mo tamo para? Mo Mandai. Mandai Khakasang para. Para. Baba. Ega tini Ashram ganani. Oh, ashram ni nok. Ega tini ni nogo je nogo tini kwbai manwi khitajak. Abo tamgwi mwtwi kha? Ani bwsai ano daily no torturing khaio. Buo osanti ongkhodi hwno, bwsano naisik maliya, takhuk bukhuk phai maliya. Hwnkhe ang bo bui bai kok sai maliya, nok narini borok bai bazar bo thangwi maya. Hwnkhe ano o bo bwrwi twi phaikhe bo tai kaisa ano ongkhodi hwno, ano bwthai esa porjonto no bo ongkhoya hwno, o sompoti tongo, ang o sompoti no ang lupugwi tongo. Jodi ang nok tangmani no ang ses khai kalang thanai hwnwi bo o nokno swbaio. Bo o bwrwino nana phu. Hwnkhe bo bwrwi bai phone khailaio, ang nugwi tongo, nuk tong phano ang kok khe sai maya, aswk din wngkha. Ani bwsa se wngkha semano kaio, 1 bosor wngkha, Phagun maso semano kaimani, abono age no wng tongkha gothona. Ang to phano aphuru parano borokno bo saio, ani guardian bo sai maio, ang bwsano kaikha, ani bwsarok bo sai mano, aphuru video camera bo sajak tongo, ani bwsarok yago, jokhon bwsa kaibai o Asin Kati maso, bwsa maso, aphuru hwnkha khe taisa torturing wngkha, dati phirjakha. Ang salsa swkang ongkhokha, taini dino hwnkha khe para phangno saka, para phang sao bwrwi rok dol talangwi thangdi, hwnwi bwrwi nogo thanglaikha chwng para protibesi bwrwi rok. Thangwi thangmani gate o se habwi manya kho, sobo oro sobo sana phainai hwnwi se. Ang to salsa swkang ongkha bui nogo thujak, bo horo bo ano riphirikha bo. Buna hwnwi? Buna hwnwi. Oh. Abo bo buna hwnwi riphirikha bo ano. Hwnkhe tongkha, ang buino khe thukha. Hwnkhe taini no khe ang para ni borok ma saisinai ble. Para khaisa mo Chaudhary tongo, para phang tongo, khe para phang saka. Nwng bwrwi rok tanangwi budi. Hwnkhe thangkha chwng bwrwi rok to. Hwnkhe se bo bothi twi waisa tanani riphirik tongkha. Hwnkhe se chwla bahai jani oroni saimani bwrwi phone kharikha nok bising habwi. Hwnkhe chwla waisa da twlangwi thangkha. Hwnkhe ang ma khakha. Hwnkhe bwrwi rok bo ma khabaikha. Hwnkhe horo bo bwrwi da twi lama bamang sini rutukha. Chwla bahaino da bamang sini twi bo hopung rutukha, ang khe khaka, ang balting bo kha. Aphuru ang tei sai maliya. Tongkha o parani borok khe nugwi tongkha ta jotono da twi lama bwrwi rutukmani ano. Tambai no tana naisa baba. Hai. Tongo hwno ta age tomni se nwng aro jaga thang hai tana riphirikgo. Soba chwngno bisa khaina nai hwno. Mane da kotorni bini khai hamjakma bwrwi tongo. Hamjakma bwrwi tongo. Ego parani khe bo bwswk salna nang para? Ang bai bi thansa se, bumung Nondorani, bwsai phuji khai tongo, CRP. Bini khe bwsai kwrwi? Bini bwsai kwrwi ta nogo. Tamane bo kaijakna hinwi ta? Bo kaijakna hinwi ta, bo abagwino ano, ani chwrai phangkini rangchak chen tangsa se rwkho, para porti besano mwswng dino. Ani chwrai phangkini bo chakri khaima rangchak chen tangsa se ma kankho. Hwnba ang sama ang kok rangchak chen tangsa ang kankha. Hwnkhe a rangchak chen no o swkang bahaino bo twkhlai ridi hwno, aga o bwrwino rina hwnwi sao. Sokogwi ridi hwno ano. Hwnkhe ba se, nini chwlani bumung khe tamo? Udoy Kumar Debbarma. Hwnkhe nini bumung khe? Rani Debbarma. O para khe Khakasang. Khakasang para. Hwnkhe Baba Ashram gana ta. Acha, bachai tini tamo wngkha oro nok dol dol phaijak? Tini horo oro 3ta ni simi no wngkhana, 3ta rok no wngkhana. Horni 3ta? Horni 3ta. 3ta o anya naikha. Ang khai to ani nokni chwla election duty thangjak, hwnkhe bo se phaikhana hinwi gwrang sa puila khwnakha, hwnkhe khwnama pore hwnkhe ani nok chwla se phaiwi gate khuluk di hinphaikhana hinwi gate o khaprum thangwi naimani kwrwi. Ulo tai se yango kwtang sa khwna hor hwnkhe yango swngla khwna bwla hinwi jandala khulugwi naharwi naikhe yango waisano bui se waisano au au kabwi tonkha. Bihik bwsai bwlai tonglaikha ta? Hwnkhe waisano manwi gwrang sa gwrang nok swbaio hwnkhe tamo laikha hinwi ang chiri khok khokha. Ano waisano tamo jani khita hoka waisano bwtham sa nai khita hoka. Khita hoka hwnkhe ang aphuru kaisa no khwlang khorwi. To ani nok ganani borok rokno rihini kha ang. Kwnwi rihini kha. O bai phadi phadi, o kaki phadi phadi. Bini oro tamjani wng lai kha hinwi borokno rihini tubui. Dol kha ani ani phaikha. Tei ko bong ayangni bo waisano ayangni haikhe chiri khok lai mankha na khe bong ayangni bo dol phaikha hwnkhe. Dol kha haplaikha. Haplaima pore ruwa twiwi se waisano ebono. Bihikno tana naita? Bihikno tana naimani chwng tana naita. Nok swbaio waisano hwnkhe buikhe sakok maliya hwnkhe jotono kharima thangma khe ta ruwa se twijak wngkha ba. Aphuru khe nok tan. Aphuru khe nok tan si kha ta waisano gwdang, gwdang. Hwnkhe mo hai je wngmani bwswk balok khana? Mo bo bisi balok kha. Aswk le wngya bo ni. Abo waitham bichar sapta kaisa pore hwnkhe wnglaio nai. Hingke hamwi tonglai o no, hingke hapta kaya sini taisa swnglai o na, amtwi mangno. Bisa rok lakhe na, na. Bisa lakhe. Bisa rok lakhe. Hingke tabuk khe norok parani borok rok tamo nai? Chini parani borok rok hingke iko abono khe Na mimangsa o thanai na case rinai? Mimangsa khai bokno Khai si maliya, parani borok koyekbar amtwi wngwi mimangsa khai kwtharwi rwi toni tonkha. Kwthar pore bo ahaino hai wnglaiwi tonglaikha ta, hingke tabuk. Chwng para borok sepjak male buthar. Chwng aboni bagwi ko tabuk khai chwng para ni kunu khai maliya, case o thangdi hinwi ko case o bo no rwikha ta nok malik no. Hingke bukhuk nini bumung khe tamo kha? Ani bumung Aroti Debbarma. Aroti Debbarma na. Nwng bo o elkani no bwle na? Ang gana gana si. Kaham bai nono. Damage percentage apni ভিতরে আছে। সিনটেক্স কিন্তু আপনার গ্লাস ক্লাস সব একদম। অবশ্যই এটা ভাঙছে না বোধহয় একদম। হ্যাঁ? এটা ভাঙছে না বোধহয়, এটা ভাঙতে পারছে না। ভাঙছে না, এটা ভাঙছে না। লাগাতে চেষ্টা করছে, লাগাতে। হ্যাঁ, ভাঙছে না। যা পাইছে। যান, ভিতরে যান। ওই যে এটাও কাটছে, ইয়ে দিয়া, কুড়াল দিয়া। আলমারি, ওই আলমারিটা ভাঙছে। আমু। যান, যান, যান। পাশে যান। এই, জন, শুনুন, দেখুন। তারা তো অশরীরে ভাঙছে না। আর ভাঙ লাগে মানুষ হয়, আর ভাঙ। ইদিনই কথা। ইদিনই কথা। ইদিনই কথা। এটা তো তারা যে কেমনে ভালো হইব, তারা ভালো হইব। এই না, এখানে লোক তো সবাই কয়, কেমনে কিতা করবো, গার্জেন জানবেন। এই কথা কয়। পাড়া প্রতিবেশীও আছে এখানে। ওখানে তো সবাই ওই দিকে। ওই উর্বরতা, সবসময় থাক, উর্বরতা, সবসময় দিন রাত্র 24 ঘন্টা এই ঘরটা খোলা নাই। যখন তারা ভিতরে থাকলে সবসময় লেট্রিন যাওয়ার সময় দরজা বন্ধ করিয়া সন্ধ্যা থাকবো। যখন বাইরে হইব,